Саргылаана Евстафьева уонна маннайгы индошоутун саҕалаатыбыт. Дьэ да, тохтоотубут эрэ. Манна мин буллаҕына хоҕотох ыыппаппын, аны туран. Доҕордоохпун, атастаахпын, ыбылы таабырыныахха буллаа дьэ. Бэйэтэ мен ынырык кистэлэннээх им баайы, бэйэм даҕаны таайа иликпин диэххэ. Дьара көрсүн дохсун ытыстыһанан Григорий Фарадин! Айкада. Тэ кустуохха. Начиннах курдук. Долгуйаарын аха. Чэ приветтерин доҕоттоор, мин аатым Гриша диэн. Онуттан үксэ бары паяжы диэнэн билэргит буолуо. Онуттан бу билигин биһиги уруйдуун иккиэн инда шоубутун саҕалыыбыт. Дьаҕын хараан олорук. Дьара олордубут биһи. Да, Гриша, Бүгүн эн ыалдьыккын Индо-шоуга. Аны туран Индо-шоу диэн тугуй? Це, друзья, былырыын ким көрбүт өйдүүрү була... Э, уже иллэрээ ылыбыт. Иллэрээ Э, былырыын. Аха, в начале это дии. Былырыыҥҥы сылбыт саҕаланыытыгар мин уруйттан интервью ылбытым улахан. Уруй ол иннинэ туох да бэйэтин туһунан кэпсээбэт этэ, ким да кинини ала билбэт этэ, таабырын кыыс диэбит курдук. Оно ол хаҕана барахсаттар били токкуйдаан бараммыт наһаа боростуойдук билин санаатахха устубут эйиппит. Ата хотя ох хас да локациялаах иин ол иһин чэһин үчүгэйбит. Көрбүт дьоннортон өйдүүргүт боло дии хадда этэй иинди. Онон наһыдьаммыт буоллаҕына чэ YouTube туһунан толкуйдуур этибит, хайыыр этибит, но этот туохпут эрэ табыллыбатаҕа баһылааҕа ол иһин инстаграмҥа укпуппут һэ онтон бу билигин мин аны бу туох ыалдьыт буолан кэллим онтон уруй вопрос ыйытар Мин буллаҕына аны интервьюер диэни сүктүм. Саҥа идэ индиэххэ да. кыыскыт идэтэ эбиллэн иһэр А так уже интервьюну буллаҕына олох биир сыл буола-буола. Хайыр эппитчэ ол тура традициялаахпыт ту эбэтэр сылы быһа билэнэн эбит ту диэхпитигэр дылы. Дьэ сөп. Гришотон бэйэбит шоубутун туһунан кэсээппит да. Чаһаҕалаа. Туох тиэхтээтигиний? Хоо мин хаҕалаан эрэбин. Атын Индо шоу диэн тугуй? Индо шоу диэн көрдөх нардаах, индиэххэ онотон бу маннайгы Саха сиригэр Ютубка саҥа шоу буолар. Эдэр, эдэр буолуо да. Тохтоон, аха, шоу буолар диэтэ. Шоу. Шоу. Аха, оннуттан бу быйыл буоллаҕына чэ былырыыҥҥы сыл бүтүүтүгэр эмиэ ник интервью туһунан токкуйдаабыппыт уруй аны миигиттэн ылыан наада инди дии этэр этим. Уонна эмиэ инстаграмҥа били по традиции курдук уган иһиэхтээх этибит дальше бэйэ-бэйэбитигэр. Онтон чэ хардара суолбут халыйаалла, үчүгэй спонсор кэһиннэ, инде. Ол иһин дьэ бу шоубут бирээмистэ ынырык сыаналаах буолан ютубка тахсар буола, друзья. Тохтот, этипэккин да туда. Дьэ спонсор диэбиккэ дылы махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт туспа утум плюс уонна пространство. Кырдьыктыы бу шоубут кинилэр баар буолан тахсан эрэр доҕоттоор бу маны барытын оҥорон именно биһиэхэ эрэ бу маннык баар буолар уонна бу инда шоубут тахсарын аайы бу маннык үчүгэй локацияҕа кэлэн олорор буолуохпут. Махтал! Дьэ ону таһынан булаана Индо шоу диэн мээнэ маннык ыалдьыттаах им буолбат, атын эмиэ бэйэбит рубрикалардаах буолабыт, Гришалыын тус-туспа холобура, ол иһин баһаалыста кэтээр, көрдөспүт баһаалыста кэтээрин, подпискаланаарын, диэххэ лайкты туруорарын, уонна йоккут диэн былы эрэнэбит. Бэйэбит даҕаны долгуйа олоробут, сайынан. Ону кырдьыктыы бу выпуск, друзья, элбэҕэ көрдөрүөхтээх биһиэхэ. Төһө элбэх просмотр, лайк, индиэбит курдук, ол кэнниттэн халҕыы маннык тахсан иһиэхтэрэ. Секретные рубрикалар, чоннук маннык былааммыт ынырыктаахай киэн, ол иһин барытын дьэ кэтээн көрөөрүн уонна поддержкалыаххыт диэн кырдьыктыы эрэнэбит. Бу бааллар уже. Таһаанын иһэллэр ду? Чэ уонна интервьюбутун наһаа үчүгэй түгэҥҥэ саҕалыахха. Чэ. Бастатан туран, ай просто да гыдынь. Гриша, хайдаххыный? Настроениең хайдаҕый? Үчүгэй дуу, куһаҕан дуу? Ата бу күнү чиэһинэн өр кэтэстим, олох сүрдээх элбэх бириэмэ баранар эбит, бу манна бардын тэрийэргэ, бэлэмнэнэргэ диэбит курдук. Ону дьэ бу кэтэһэн-кэтэһэн наконец-то үүннэ диэн чэ кыратык долгуйуу баар, но эмиэ да облегчение кыратык кэлэ сылдьар, типа хатары бүттэ, уонна уже монтажка баран типа тахсыа диэн. Ол иһин чэттэн настроение үчүгэй, командабыт иин наһаа үчүгэй, көрө-көрө үөрэбин, ола ытыхпын баарабын иһин. Ата реально бу биһи иккиэмит туһуттан маннык элбэх киһи көмөлөһөр сылдьарыттан олох үөрэбин. Ыта, ыта. Дьара, биһи Гришаны буллаҕына блогер диэнтэн билэбит те, онотон баһаалыста бу блогерство туһунан кэсэтиэххэ сөп. Чаттан баҕар урут Инстаграмҥа интон уруккаттан көрөр дьоннор билэргит буолуо, баҕар бу вопростарга кырдьыкты уже эппиэттии сылдьыбытым буолан, ноттан Ютубка на память хаалын диэн эмиэ да. Тонно билбэт дьоннор баар көрүөхтэрэ. Бар баа улахта. Аны хаҥа сурутааччыларынан миигин көрөөччүлэринэн. Аны так бэйэбин наһаалах блогер, блогер иин дэммэппин. Тоҕо таххана мин били страницам вообще 2017 сыллаахтан закрытай ха. Но блогерствоҕа мин буоллаҕына Инстаграмтан кэлбэтэҕим. Мин аан бастаан туохха устар этим. Snapchat диэн приложение ким өйдүүрүй инда. Ана хаартыскаҕа динозавр. Инда. Аха. Хаартыскаҕа түһэрэҕин эрэ буотахта. Хо хаартыскаҕа түһэрэҕин онно еханна подпискаланаллар этэ. Онон бэйэ-бэйэҕэр туох сторис курдук сторис ол хаҕана вообще хуохата инстаграмҥа есть что ол иһин ол снапчатка устаратиим эһэт аҕат ол хаҕана ол хаҕана ол туохха буллаҕына соцсетька почти 400 курдук подписчиктаатым Онон эргэ элбэх киһи көрөр этэ, жестко астынар этим, күлэр үөрэр этибит курдук. Ол кэнниттэн аргаатыкча твиттер баар буолбута, твиттерым этэҥҥэ же хоох буолла ин. А то блин уже онно ким да олорбот курдук, а так онно 8000 подписчиктаатым, ничего себе. Инди. Онно че инстаграмы үөҕэ-үөҕэбин аргаатык киирбитим, сторис 15 секунда инди курдук. Аны били Хаһан даҕаны бэйэбэр типа били ой мин олох биллэр буолуохтаахпын, именно блогер буолуохтаахпын диэн санаабат этим. Чисто бэйэм бу ис сүрэхпиттэн устар этим, тугу саныырбын, тугу кэпсиирбин диэбит курдук. Аа, чоҕуна эн буллаҕына 17 сыллаахха киирдин Инстаграмҥа. Киирэн бараҥҥын ол бастакы видеоҥ ханнык кыттай ол записьтанан хайаан? Хо, ол хаҕаны запись суох этэ, вот именно. Просто мен били жизненный боростой стористары устар этим. Типа ол хаҕаны били студенны хиджан оннук маны жиза инде. Студеннар проблемаларын иннар хайыр этим. Оны та өйдүүрбүнэн биирдэ тугу хаyaабытым. Хаамы ол сторис так хаyaабыта били реакция, оны ол кэнниттэн жестко подписчик кэлбитэ. Онно олаҕына били хойутаан хассыарда паараҕа тиийбитим. Это точнее биир үтүө күн эрдэ туран тиийбитим. Онно тиийбиппэр паарам буолбатаҕа. Аны жестканна преподтары вообще хаҥарач, ол сториска онтуойум жесткало реально барбыта. Типа били дьии индии дьоннор, атын билбэт дьоннор мин уже хуруйан барбыттара, ол кэнниттэн буолаттан. А ты немножко негативный голос, это я. Немножко токсик. А ты меня не стористен эме билибитим де. А мен негативный голос, але немножко лайфхак, я не Блогер болохун баар болса йохсен иһэн Нет, конечно, да. Хок-хок булладе. Аха. Очоҕун этэн көрдөх нардаах ин оҕускут. Она ол Инстаграмҥа игин буллаҕана ти холобура бары бэккэ билэр Степан Порядин норуокка билэр артыыс. Аха, эһин. Бииргэ төрөөбүт убайын кинтэн хайдах эрэ маннык иэйии ылан дуу кини тура хаҥаран дуу маннык көһүүн диэбитэ дуу хайдах эрэ маннык кыра быраатын. Чөттөн билэргит буолуо, оттон ити Степан Порядин бииргэ төрөөбүт убайым. Өссө эдьиийдээхпин, мин үһүс кыра оҕом. Онон убайым кыра эрдэхпиттэн миэхэ олох пример буолар былаадьы. Сүрдээх активный, барытыгар бар, олох маннык харизма бөҕө, дьону жестко мунньар. Оттон били оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан да иин көрөҕүн былаадьы. Ононнук барытыгар кыттар спорт, туох концерт, оннук маннык эдьиийбин кытта иккиэн барытыгар бааллар этэ. Онтон ити киинэҕэ барбыта, онтон инник дальше хамсанан жестко биллэр буолбута, миигин вообще иногда билэллэр этэ, инде у Степан Порядин брата, именно ну сейчас знать. Жестко астынар этим, ха кырдьыкты. Онтон чехине били Степа миигин оннук бол ин диэбэт этэ. Биһи семьябытар реально оннук типа эн олох звезда буолуохтааххын, кытаат, бэйэҕин көрдөр, миигин туһан ин диэбит курдук Степа хаһан да эппэт этэ. Чэ, оттон онно-манна баҕар үлэлэтэ сатыыра буолуо киинэҕэ, но ол оннук бэйэм ити блогерство өттүгэр баҕас без никакой помощи. Я не Nepo baby. Бэйэм күүспүнэн тахсыбытым, короче. Онуттан убайым туох да диэн утарбатаҕа эҥин диэбит курдук. Өйөөбүтэ да оттон? Аха, өйүүр этэ. Инник правда өйүүр этэ диэбиккэ дылы, били аан бастаан хаҕалаан бараммын вообще ник дьоммун, аймахтарбын бараларын черный списоктаабытым. Көрбөтүннэр диэммин. Ол иһин чэ бастакы бириэмэҕэ вообще ким да билбэтэҕэ реально. Инник уста сылдьарбын. Дьэ вообще ба тоха кэллибит Хайдах билбиттэрэй? Дьэр первая узнаваемость буолла сторискыттан. Аны дьонун реакцията. Дьонум эмиэ тон били через кого-то кого-то диэбит курдук ким эрэ көрбүт, кимиэхэ эрэ эппит, аһаа. Ты Гриша буллаҕына усалдаттан сылдьа ээ маҥа хаҥалас Обрезаем. Маҥа хаҥалас буолла. Аны кыра дэриэбинэттэн сылдьаҕын дьон онтон кэпсэтиилэр им баалар буллаа дьон хаҥатта игин иниккэн. Ото иһин биир били туох курдук диэбит курдук например ол убайым табаарыс табаарыһа подругата эдьиийим подругалара ин көрөллөр бу миигин биллэн уже бардам дии ону кинилэр этэллэр диэбит курдук бу быраатын маннык устар эбит ин диэбит курдук онтон твиттерга тутуллууппун жестко диибин онно эмиэ Степа сүрдээх активный пользователь ону ламмын эмиэ черный списоктаан э Хоох закрытый это онно биир бириэмэҕэ арыйа сылдьыбытым. Онно просто мин маатыралыы маатыралыы ону маны хуруйар этим. Тол хаҕана оннук нормально этэ. Инде онон эрэ биир үтүө күн маамам хуруйар иим бутта. Дьэ ити тугу хуруйталыы сылдьаҕыный индии или маннык көрсөн баран эппитэ убайым бардын көрдөрдө индиэбитэ. Мин онно вообще Алах Эйиэхэ тугу да эппэккэ кистээн көрдөрдүлэр. Оҕон бу маннык хоруйар индии көрдөрбүт этэ. Ол кэнниттэн все, ол кэнниттэн кыдьыктыы хаһан да черный списоктан хостообоппун диэн санаабытым. Тубу кэнниттэн баҕар бу маны эмиэ көрүөҕэ диэн. Аха, Степа! Дьэ сөп, эйигин биллилэр, көрдүлэр. Аны буллаҕына тэһин биир бары бэккэ билэр хейт диэххэ. Хейт. Хей. Дьэ хейт, негатив, куһаҕаны саҥарыы, конечно, бу били төһөнөн биллэн истэҕин аайы элбээн иһэр дии саныыбын. Ону буллаҕынаттан оннугу гин аан бастаан суруйбуттарын иһин олох Помню, как вчера. Инники киһи жестко өйдөөн хаалар эбит. Кырдьыктыы, ону били ол 2017 сыллаахха буолуо, били дэриэбинэҕэ сайын сторис устаһарыттахпына, түүн утуйаары сытан маннык хуруйал. Мин аны били директы бартын көрөбүн. Миэхэ тугу хоруйбуттарын барытын ааҕабын, эппиэттиибин ин диэбит курдук. Ону чэ наадыйбат киһи эбитим буолар, баҕар ону көрүөм да суох этэ. һэ. Ону чэ биир үтүө күн эмиэ хаһа эттим, арай запрос сылдьарыймыт биир. Киирэн көрдүм, биир хайара уол хоруйбут этэ, вообще маннык сочинение. Ону дьэ, эн манныкын, эн тоххун, эйин көрүстэхпэ үттүһүнньэм, хайыам. Онно главное ол запрос ыыта-ыыта бэйэтэ подпискаламмыта. Мин страницам типа закрытай, онон били ыытан эрэ киирэллэр буо дии. Ону наар ыыт да ыыт буолар этэ, ону чэ иһин нормальный киһи ини диэбитим. Все. Дьэрэһэ. Ты бастакы хейп булаҕана биир уолтан ыллын. Ниигин ин өйдүүгүн ду? Хоох өйдөө. Ниигин Просто били аабатын өйдөөн хаалаабыппын. Вообще кисирибер Мин эмиэ биир эмиэ уоллаахпын. Это эмиэ хуруйбут этэ. Машина куһааны хуруйбут этэ. Оннук таттарахай маммаҕа нигин вообще билин диибин. Ожы көрдөбүт сыт. Ар ник диэбиккэ дылы. Баряжы ен хайда хайдыгыны? Ити баряжы ен чугас баалар дьэ. Эбэтэр убайгыттан плагиаттаатынна. Хо хата наоборот этте инде. Тоте паряжы диэни мин подругам билэр кыыһым Настя Владимирова айбыта. Кини буолла оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпына инник диэн барбыта эмискэ баҕайы. Ону били Порядин диэнтэн тоҕо эрэ инник кыччатан Поряжа диир этэ. Ону мин наар типа били ааппынан буолбакка буоллаа дии. Ону хадда эрэ түргэн мааты үөрэнэ аабыппыт, ону бары уже инник диир буолан хаалбыттара. Ол иһин оттон туох да оннук били ник токкуйдуурбар өйбүн хайаабатаам диир курдук. Еще баайата, паряжа ен шыбатыки. Аха, ну паряжа да паряжа буолар да, онтон били Степа урут Нига детсад уола диэн этэ дии. Ону били страницатын взломнаабыттарын кэтэн саҥа страница оҥороругар итинник дэрэ ж диэн буолбут этэ. наһаа ураты. Тиба кини сахалыы версията мин омуктуу дии курдук. Эн уччалыыттан наһаа. Миэнэ ула уруй Евст, Уруйдаана Евстафьева. Бастакы театр бугуатын ылбытым. Мин уруйу, если честно, Эверстова дии А, саныыбытым. мин игин вообще аакын да билбэт этим дии. Вообще Гриша диэбиттерге вообще жестко соһойбутум. Билигин даҕаны билигин Гриша индиир буолбутум дии. Аха, хим бииртэ элбэх киһи билбэт, онон Гриша диэхтэн соһуйаллар иин. Гриша диэн аатын им. Григорий шөбатык иһидэр. Да, уруй наһаа наар Григорий диир официально диир курдук. Она она немножко дорогой индиэччи. Дьэ сөп, аха никпит ынырык оригинальный эбит диэххэ. Вот, антын хаҥкы вопрос Көр көр Вот, он это билигин олох самое время курдук Гриша. Били баабытта. Уже ол кэм кэллэ да. Ага. Чабардыбат! Айман, айман. Манна куукулар это тыһы турар. Акунюни чиз. Аламай күн сыламынан иккис оонньуу аата «Алта атах». Оонньуу кэмигэр хамаанда чилиэннэрэ атахтара бииргэ бааллар. 5 миэтэрэ аайы биирдии оонньооччуну мини-игра оонньуохтаах. Кыайдаҕына аныгыс түһүмэххэ турунуоххутун сөп. Раз, два, раз, два. Чара, чара, чара. Bir хаала, bir хаала. Мин хайвата не? Не диэм. Абытаай. Чэ-чэ. Аня, күлүммэри. Бүтүн. Барар дии маанытыттан. Один. Дьэ да олох до сих пор таттара сылдьабын дии. Мин эмиэ да олох қадер илиим қадер бу. Дьэ доҕоттор, бу выпускпытын сразу барытын до конца көрүөххүтүн баҕара буолахытына, бу видеобут анныгар 1000 лайк хомуйабыт. Олох сыпсап соҕустун уонна аныгыскы күнүгэр харааза таһаарыахпытын сөп. Дьэ эмиэ 17 сылбытыгар төннүбүт. Мин анна билэргинэн, билэрбинэн, мин Гришаны олох бу соторутааҕытар билбитим диэххэ, аҕыйах сыланара түгэр, уонна тугу устарыын иһин вообще билбэт этим. Уонна дьонтон жестко истэр этим. Кукла Кристиза диэн вообще кимий? Что за кукла? Эти вот, бу дьоннор эмиэ ынырдык ыһатаан. Бу ханаатым уонна 2017 диэн аҕыс сыл аннар өттүгэр эбит иһин да вообще наанырыкти. Чэ кукла Кристиза диэн балтым кукулата этэ. Вообще бу маннык 1 метр уһуннаах инди курдук. Барби. Улахан аха просто кукла. Блондинка иин курдук. Аны олаа били дэриэбинэҕэ устар этим, ону хаддара наар хоҕото хаддьарыйын этим диир курдук. Ото били эһээбэр киэһэ ас илдьэн бараммын били эһээбэр доҕор буола иҥ хаалар этим били хоно. Ол онно сылдьаммын били эһээм эрдэ баа утуйар, ол иһин мин тугу да гынарым суох буолан чэ ол сторихим өссө хаҥа оборот ылбыта диэхпин сөп. Онно онно резко ол дьиэтигэр куукула турарын көрбүтүм. Ону вообще абааһы да турар иһин быта муннукка. Ону ханаан бараммын, аа маннык типа абааһылаах туох устан көрүөххэ сөбүт дии инди ханаабытым. Кукла Анабель. Анабель ин ол хаҕанан ыртааха мода этэ. Ону типа били мин бэйэм версиям индии курдук устан көрбүтүм. Бастаан били чисто ол знакомство курдук мээнэ стористарга көрдөрөр буолбутум, ону дьоннор жестко куттаналлар этэ, ону хайдах инник биир дьиэҕэ утуйа сылдьаҕын инди диилэр. Чонтон инник баран. Хас серияламмыппыный? Ася сериялардаах этэ. Аха, вообще прям ол кукланы кытта маннык мини-фильм курдук буолан Ол хайдах уһулары тигини холобур мээнэн стоп, стоп, стоп. Аха, бастаан ол икки тугу үс даже тугу тугу сторискер устар этим били 15 күндө. Онтон уже дьэ киинэ киинэ курдук алах маннык камера туруора туруора бэйэм хоҕотоҕон бартын хайыыр этим. Ону хайдан ник вообще кутталлаах идеялары токкундуур этибини диэхпин баарабын уонна наар тугу хадыыбын вообще со стороны ти хайдах көстөрө буолуой инна дэриэбинаа вообще куукулалаах дьаачинна инна вообще хаддара ханаадахха куттал хаус эбит билин а так туох да так просто ти дьону үөрдээри күллэрээри диэбит курдук. Оттон бүтэһик тугум холоб ыраатта этэ. 19 сыллааххын шутка 18 бүтүүтэйим буолу. Уһуллубута онно ол кэнниттэн уже хаддара били идеям хоох курдук буолан хаалбыта хаддара били хайыгын дии үчүгэйдик устан бараҥын өссө үчүгэйдик устуоххун баҕараҕын онно били хаддара кыаллыбатаҕа дьигинэн токкудуу хатаабытым онно өссө хоҕотох иин буолан хаддара ыарахан баайы маннык телефоҥун ур аны куукулабын же бэйэм озвучкалыыбын бэйэм же хаамтарабын маннык камераҕа хата-хата маннык иин да вообще олох баһаараха эрэй хоҕосубут но кыдьыктыы ти олох легенда буолбута хаһан эмит били маннык мечтабар жестко наһаа киинэ стохпун иин баҕарабын чэ хотя бы 30 мүнүүтэлээх ону маннык типа группа друзей дэриэбинэҕэ тиийбиттэр онон маннык түбэспиттэр индии маннык качественный хаос ти пространстволарга намек да аны баҕар да А что эти кукла Кристиза туох рубрика буолан хөбүй? В каком формате игин устара тигини? Это ужастик курдук по. Ужастик, осте тугу устара Комедийный ужастик тиэби курдук хэт. Онна били мин бэйэм инник наһаа туох этим американский ютубердары гинжысы көрөр этим. Ону буоллаҕына кинилэр курдук баҕараммын, чэ YouTube иһин биир кыаллыбат дии саныыр этим. Ону буоллаҕына Инстаграмҥа хотя бы инник рубрикалар наадалар диэн саныыр этим. Ону үчүгэй баайтык бу санаатахха бэйэбин хайыыр ииппин, наһаа маладьыас эйиппин иһин Ото олох кыһаллыы бөҕө индии курдук идея бөҕө игин. Ону маннык наар качественно хайыы сатыыр этим игин. Ону Ол Кристизаны кытта одновременно били топ песни ким баар этэ, манны ырыа советтыырбын иин наһаа сөбүлүүр этим. Омуктуу, сахалыы вообще барытын инник туох ханнык ырыалары сөбүлүүрбүн этэр этим. Аны аны маннык вообще наһаа кринж эбит билигин көрдөххө. Аны телефонун уурар этим, онно ол ырыаны халбаан баран ыллыы-ыллыы күлээчиин да. Вообще онно хаһан эрэ ол урукку сырсын көрө барамын вообще помогите да диэбит курдук уонна топ фильмы баар этэ онно көрбүт киинэлэрбин наһаа дьоннор сөбүлүүллэр этэ олох актуальный гин угараҕа этим онно хаамый хаамый дьэ тугум олох сүрэхпэр тугум этэй маннык Туох диэн этэй? Сүрэххэр киирбит да. Ха, аты сүрэхпэр баар сылаастык ханыыр тугум Celebrity Splash инде. Эти буоллаҕынаттан мин MTV гин оҕотобун. Олох клипы, не клипы барытын наар мультик оннуор оннук көрөр этим диэбит курдук. Ол иһин били ханаабар ити омук звездалара игин олох аймахтарым курдуктар били кыра билэр буолан наһаа чугас дьонум курдук ол иһин кинилэр тустарынан били новостилары кэпсиир этим ким ханна сылдьыбытый ким кимниин арахсыбытый индии курдук онтукайбын баҕас олох кыһаллан хайыыр этим уонна сториска буолбакка били инстаграм тв диэн баар дии этэ дии IGTV диэн аха ол онно прям полностью угар этим всю информацию оҥоро-оҥоро бэйэм Туора боростуой ба приложениеҕа монтажты монтажтыын диэбит курдук. iMovie иммыла. Аха, оннон тукайым до сих пор билигин баар диэбит курдук. Ол билигин була телеграмыгар бар. Инт диэн этэ да? Телеграм каналлаахпын. Дьэ хас подписчиктааххын онно? Аха. Ол телеграмар билигин 14 тыһыынча подписчиктаахпын. Дьон харгиир эбит да. Мин вообще бастакыбын иһиттим миник селебритис инде. Мен өссө 17 сыллаахха куһулуу пулааны вообще ынырдык. Ага, ото ти селебритис уже 18-19 сылларга киирбитэ буолуо. Разы буотах. Оны дьон оттон хин биир бэйэм курдук дьон элбэх тиһаныыбын эмиэ ник кырадахтартан хайыыр звездалар олохторур интриэһиргиир инди курдук. Онон ник аргаайтык аргаайтык баран баран испитэ. Дьиҥинэн бастаан били барахсан инде типа российский уровень им буолаары нуччалыы суруйаачы инде. Оно вообще туох-то не смешно, им 500, вообще тупо информация им будто. Купюру ставить ему, да? Аны онто ханаабытым типа аты мин изюминкам хин биир бэйэм хуруйар бар хаҥарар бар дии ханаабытым ол иһинчэ сахалыы мин олох саха тылбын хааһы билүүбүн инди онон ник буккутан нуччалаан сахалаан дии курда хуруйан барбытым онно дьолох оп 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 жестко барбыта. Оборот ыллын дьэ. Дьэ оччото рубрика диэбиккэ дылы биһи мини рубрика оҕоробут та. Вообще олох сразу олох на ходу. Тугу гыныахпыт сөбүй? Дьэ блогердар токуйдаатыбытара. А то ютубка туох индиен бар буолааччы, например. Били, что в моей сумке, индии Эмиэ селебритилер хаҥалаабыттар да? Дьара, пожалуйста, сумки студию. Чэ, хаамый дьиҥинэн аҕайа хаһан да сумка маннык олох хайдарынан толору буолбат миэнэ. Наар үксэ туттар туохтарым. Хаамый дьа абыралым бу портативный зарядник проводтаахпын диэбит курдук үчүгэй баайтык наар ииттэрэбин хайыыбын. Наушники саамай наадалаах дьэ бу наушникпын ынырык элбэх киһи сөбүлээбэт сториска гин үөҕэллэр хайыылар диэбит курдук били провод мэһэйдиириттэн дьоннор короче ник нервелэрэ ыалдьар Аны дьигинэн били звук хаҥарары мин иһиллэрин наһаа сөбүлүүбүн һээп Чэ билигин кыһын игин дии бу кожабын кожа миин короче наһаа хатар диэбит курдук ол иһин бу маннык кремнаахпын для рук хата бистаан да инде Чү ба крем наһаа чүрдүк увлажняет диэбит курдук ол иһин маннык хотто сылдьабын наар Капы, капы. Брекеты снял. Брекетов нету. Икки хыл этэҥҥэ брекет кэтэмэн бу билигин каппы дьэ мантыгайым ынырык сүтэр хайыр ол иһин чехолбар наар уктаһатыыбын. Вот. Салгыы чэ бу бүгүн тутта сылдьыбытым уже онон на всякий диэммин маска дьэ кэлбитим бары оттон билэргит буолуо биоданскиены маны буоллаҕына короче кэтэҕин уонна күнү быһа сылдьаҕын ону вообще кожан кыах буолар ону советую Баар бэлэхтиэн, үчүгэй интервью буоллаҕына Вот. Чэ уонна ник туохтан туох баарый миэхэ? Аны тугура кистиигин быһалаах диэ. О, туох да кистиирим ол барыта ник эбитэ. Короче, бу маннык бальзам для губ, уоһум жестко хатар диэбит курдук. Без этого вообще жить не могу. Ага, уонна капли для глаз эрэ бар. Дьэр аны мин да Дьэ, миэхэ эмиэ почти инньик курдук павербанк, атын наушнигым миэнэ буллаҕына аэропорты. Айка. Вот такие вот вот. Мы против проводных, ага, аныгы оҕо диэх курдук. Мэрэ мааскаҕын. Аҕал. Миэхэ улаанта те маннык Зелинский кремнаахпын. Тэ олох почти тэн эбитти. Маннык бальзам онугар маннык ороуттаахпын, супер бренд. Онна. Shop to relax. Аме капли для глаз. Такые олох сумка маннык Бу биле ме японские. Ага. Эмтаахпын, паспордаахпын. Кыз долгуя долгуяр. Истемата. Так, ага, карточница права. Эй, мин правам хоох тиджек албадахпын. Права ыллын. Этэҥҥэ, друзья, дьэ былырыын күһүн наһаа үчүгэйдик хата проваламмытым. Тэнэтэн блогерскай өттүнэн маннык микрофончик, штативчик, онтон блокнот и все. Туох үчүгэй. Дьэ уруй блокнотун наар илдьэ сылдьар олох идеятын иһин барыта онно хурунар диэбит курдук. Чэ, друзья, то бу маннык маскалары, уходовайдары барытын ылыахытын баара булахна самый популярный маҕаһыыммыты куорат үрдүттэн Skin Time ылыаххытын сөп барытын. Уонна биһиги бу биэриибит Инда Шоу көрөөччүлэрбитигэр анаан ынырык астык промокод бэлэхтиир. Инда шоу бэһин бырыһыаннаах скидка. 15 Бэһин диэбиккитэ. Промокоппут биһиэнэ 15 бырыһыаннаах скидка буолар. Инда шоу тиийэҥҥит маҕаһыыҥҥа көрдөрөҕүт уонна сөбүлээбит табааргытын чэпчэтиинэн ылаҕыт. Дьэ аны боппуруостары миэнэ бүттүлэр һэ холобура. Билигин була баһаалыста телевизоры көрөн да. Дьэ ыныртык долгуйа-долгуйа да дьонтон боппуруос ыйыттым эн тускунан. Таһырдьа да. Аха, олох немножко олох Oh my мөҕүллүөх God. син курдук этим. Ии, мин туспунан да. Остайынан эйигин билэллэр Ким да дуу, билбэтэх хоп дуу, эбэтэр Дьэ дьоллоох Дьокуускайбыт бүгүн буллаҕына погодабыт хайдах эрэ тымныйан хаалла. Билигин ый тыахпыт бүтэ илик бүтэ илик. Чэ бардыбыт. Аны бүттэ да. Тохто этим. Есть свободная минутка. Ой, остановитесь, да? По-якутски понимаете? Думаю, нет, да? Ага, вот у меня есть такой вопросик есть. Я сейчас покажу вам фото. Кто он? Вы знаете? Нет, к сожалению. Может, где-нибудь видели? Нет. Тогда следующий вопрос. А, как по-русски будет? Как вы думаете, чем он занимается? Ну, может быть, не знаю, творческий человек какой-нибудь, типа музыкант или что-то такое. Слей. Музыкант. Вот на микрофон посмотрели, да? Да, исходя из этого. А вот молодой человек, что вы думаете? Эстрадное пение, наверное. Иностран? Эстрадное. Да. Ну, спасибо. Хорошо. Ну, я пошла. Дьоммут сөбүлэһэллэр да. Ой, вы Очень. меня знаете, да? Мем буолач. Можете, пожалуйста, посниматься? У меня есть такой вопросик. Эу, хахлы дигин где? Ага, это ведь. Бу буллаҕына кимий бу? Билэҕин да? Билбэккин да? А ты ким буолуо Чараарыаххын Приветствие. Ханна миигин көрөҕүнүй? Тиктокка. Тиктокка да. Вы бэйэтэ кэпсэтэр. Холодно же. Или лавашка киирэр. Э, чэ, лавашка киир. Ага. Ага. Еще это настроение. Еще. Аатыҥ кимий? Яковлев Нербон. Билэрэ буолуо ханыгын да. Очень приятно, Ордана Стафьева диэммин. Баҕар. Хас астахыный? Унаҕыс. Э, олох эппитэ. Эй. Оччо бу киһини явно билэҕэ. Ага. Кимий бу? Э, Таҕа хаан диэтин. Бэлим мен. Аҕа кимиэхэ майгыннаппытым буолуо дии. Кимиэхэ майгыннатты? Бэрэжэҕэ. Бэрэжэҕэ да. Ты почти чугаһаттын. Тугунан дьарыктанара буолуо дии Тиктокер балаахтым. Тиктокер диэн. Ырыаһыт диэн. Чэһэ, чэ. Махтал, Яковлев Ньургун. Шыбаатык үөрэн, дьолоһоргуну дьоллоох буол. Чэ. Дьэ да айта. Чэ. Көрбөтө хораатта онутун YouTube ситимигэр көстөҕүн. Ханна YouTube ситимдер? Аха. Э, до. Аха. Аха, билим булааны бу уолу билэҕин да? Билэн бу. Кимий бу? Степан Порядин. Степан Порядин. Уверенно этэр даҕаны. Поряжа. Поряжа! Поряжа. Дьэ да. Жоқ, киниэхэ тоҕо вопростааххын да, олох шанс бар. Ал шанс те. Ага. Олох любой вопрос. Ой. Что бы вы никогда не сделали за большой гонорар, Дилля? Дьара. Очень хороший вопрос. Первый вопрос. Ага. Дьара, Айтал, спасибо. Вот, девушка говорит спасибо. Мин кыра опростаахпын. Ханаата тиэрбэт кыыс. Бу кими? Билэҕин ту ханна мы көрбүккүт ту? Кескил Баишев. Кескил Баишев да? Тук опростаахпыт киниэхэ? Не знаю. То, а, любой. Таптал Резин Рутинден. Махта. Аата кими? Руслан. Кескил кардинине инде. Нere кескил Баишев диэн Тухта маннык ыйытыылар им буотах. Во, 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 мин билэллэрэ буолла. Дьара. Дьара аата кими? Кескил Баишев. Кескил Баишев. Кимиэхэ маарыннырый? Баастым аны монтажерда турарарына кэскил баашбына паража хаартыскатын. Итиччэ ылаҥ майгынныылар да. Аатыр ашыгылаахтыр. Хотун куоласкын эрэ хайыахпыт, смайликтыахпыт сөп, баһаалыста. Бу, бу маннык олох балтараа метринэн ыраах сылдьабын. Бу кимий? Это тамада. А, тамада. Это кимий? Ой, я не знаю даже. Ханна көрбүккүтүй? А, у нас или на концерте у Сахатын, по-моему, выступал. А, спасибо. Пожалуйста. Тамада да чукуру. Всем привет, девочки. Тэкэһэнэ буолуохтун кыракый опроспор кытыаҕытын сөптөөх. Давайте, давайте. Мин эйиэхэ хаартыска көрдөрөбүн. Бу кимий? Бэрэжэр. А? Бэрэжэр. Бэрэжэр. Э, Порядин. Тапталтан уйдаран. Э, тапталтан уйдаран да. Бары билэҕэр кинини. Инстаграмыгар подписанныгыт да? Окей, Я отписалась, да. О, отписалась. Тоҕо да? То это, очищала просто. От всех знаменитостей отписалась. От вас тоже, извините. Ну, поехали. Пошли дальше. Тоҕо вопростаахыт ту? Подожди. Хас саастааҕый? Хас саастааҕый? Ханна хүтэр будай? Без комментариев. Ярася? Того закрытый аккаунт не все это время. Он же этот 2014 была она популярная это, да? Он Он же закрытый аккаунт делал. Он была, она пускал только избранных. Она кыракый. Баша жестко Я прям помню. Хаан сөп хаан хачугай өссө кыргыттар олох любой Аха, ютубка таххар бу уонна кини эппиэттиэхтээх Кыснар куда Айкан бугу садьахай Дьэрэ аха наһаа үчүгэй Дьэрэ кыыстана сылдьыбыта да диэтилэр Сын. Арахсан турар буолан туппат дьэ Этигэр да А, спасибо. Дьэ, манан бүттүбүт, онон олох аҕыйах боппуруостар эрэ буолаты буоллун. Ата күксү Гришайын олох билбэттэр эбит. Ол аата эн Инстаграмын арыйыаххын наада эбит. Кытаат эгэрим. Чэ, манан бүттүбүт, эни кытта буолла Урдаан Евстафьевна мулунам кыыһа. Көрсүөххэ диэри. Дьэ, бастакы вопрос туох этэй? Туох этэй? А, за большой гонорар. А, Это холобура рекламаны ылыхха. Мгм. За большую рекламу. Деньги диэ. За больш- Деньги. Раза. Ше, ону то просто мин хим биир наһаа сыымайдыыбын, хайыыбын, мээнэ тугу да рекламалаабаппын диэбит курдук. Онуттан ханаабар элбэх хаччыга мин били мошенниктарыгын рекламалыым хуоҕата. Хас эрбэс тыһынчаны миэхэ ыыт, мин ини үстүгүл Аһаа, оҕолорум. инниктэргэ били пирамида иһин хоҕустары хаддаран еттиһан. Иккис вопроспут кыыстана дьыбытын да диэн этиги. Ха, инда. Та бар этэ. Но кыра сылдьан. Ол төһө кыра сылдьан? Оскуола сылдьан. Да? Типа ахсыс иин класс. А, почти бэттэх оҕус дии. Хэттисчэ. Радыннар билээсин. Ох, ону мин вообще били туох эрэ серьезные отношения диэн хайаабаппын. Просто мээнэ все бүттэ. Аттан хаҕыы вопрос популаҕына ти Инстаграмҥа эн жестко билигин даҕаны закрытайгын дьонно дьону тоҕо тала-тала ылаҕаны билигин даҕаны. Хоту ти вообще кыдьыктыы хаалыныаҕыттан хаалаабыт манын да ардыгар бэйэбиттэн эмиэ дини ыйытааччым. Да. Ата били тоҕо эрэ ник маннык арыйдахпына, конечно же, блин, ынырык элбэх киһи подпискаланыа этэ дии. Подписчигым, блин, холобур сүүрбэ тыһыынча, дьигинэн ол онно аһаҕас эбитэ буоллар вообще ырааппыт буолуо этэ дии саныыбын. Ону мин хаддар инник сыыпыраҕа наһаа наадыйбаппын, просто били хайыыбын баһалаах, подписчиктарым маннык качествотын көрөбүн баһалаах. Это комфорт оҕороон Аха, булаа били сүбай закрытый клуб, туох эрэ сүбай семья ин курдук ханыыбын. Били ким да кими да үөхпэт, хайаабат бары поддержка, любовь, веселье, смех диэбит курдук. Дьара Онотон буллаҕына кырдьык Каскил Башевка Гриша маарынныыр да диэн комментарийга баһаалыста суруйаарын Оннотон манан бүттүбүт. Фу, дьэ, хайдаҕа шоу Шүбааты баран иһэбит, үөрүү-көтүү, шүба атмосфера, онтон жестко үөрэ олоробун. Аты ылайбатын да вопростартан Ох, ох, ох. А так мин олох саҥа разгоннанным диэххэ наада. Бүтүөхпүт өссө да ыраах. Дьэ, билигин буллаҕына бу блоккуттан тэйиэххэ сөп уже. Билигин буллаҕына Григорий Пелядин диэн кимий? Вообще диа. Эн блоккар курдуккун дуу эбэтэр вообще хаамы уратыгын атыҥҥын да олох наоборот Бу дьиҥ олоххо. Дьиҥ олоххо. Оттон били баҕар кырдьык дьоннор в жизни эмиэ ник үөрэ-көтө сылдьар наар олох күн уотунан сыдьаайа сылдьар дии саныыллара буолуо. Хотя оттон сыдьаайабын, но оттон. Хим биир киһи били хомойор, серьезный буолар моменнара баалар була. Дии холобур хэп маннык ким даҕаны хаама сылдьан ырбайар бая барбаппыт инде. Аны типа дьоннор көрбүт иин буолаллар, онно ник ыйыталлар иин, э хуруйаллар иин бытта. Эйигин көрдүм, жестко серьезный дик ханнара баран иһэрэтин иин. Кичи Оны коннук хайда буолар барыштахтыны буллаачы. иин. Аны мин холобура таһаджы мына сындык хыджыр киһинэ Хайа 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 буолбут Хайа бу бу киһи кыратык төбөтүнэн инде. А так хим бир оттон жизни баҕар кыратык эмиэ манныгым же боло просто кыратык аттаха уонна токсиктаан ылыахпын диэбит курдук дии инде. Вот оннук аха. Энен бүттүн да? Бүтэн. Ини киллэрээ да. Оны таһалгыы вопроһум миэнэ тугунан дьарыктанаҕыный? Вообще ханта хачыылаҕаный? Онно манна көтөҕөн иин бутта. Дьон иин уруйааччы бутта. Вообще ханта хачыыланары иин диэ курдук. Ото бу блогум баар диэхпин сөп. Блогпуттан эмиэ харчы кэлэр. Даже телеграм-каналбыттан кэлэр. Уоннаттан shop to relax. Били вообще биһин рекруккаттан 2018 сыллаахтын дии. Прям били байердыыр этибит кыра-кыратык. Онно подругабыт Аня Америкаҕа олорор этэ ол бириэмэҕэ США, United States онон маннык заказ хомуйан чуйбаатык ыытар этэ биһи Марианалыы манна көрсөн хайаан ол ханаатахха наһаа күлүүлээх вообще наһаа дьикти хадда инник кыра этиипитиин буллаа дии ол хаҕана онон инник үлэлээбиппититтэн сыска соһуйабын уонна Анялыын буллаҕына ол дьыалабытын 2022 сыллаахха маннык хостоон хаҕалаабыппыт. Ол онно биир бириэмэ тохтоон хаалбыппыт. Типа уже кто куда диэбит курдук. Уонна дьэ 2022 сыллаахха опять встретились. Оннуттан туойбут еще баатык үлэлиир. Онтон киһи иһин биир хаччы оҥорор диэн этэбин. без секрета инде. Оны да үчүгэйдик мунньабын, хайыыбын. Элбэх проекты бааллар, оннук маннык били киинэҕэ убайбар үлэлээн ылабын инди курдук концерты. Э, концерты баара. Инник диэбит курдук. Очоон байырдыгын хамаандаҕытыгар үһүөҕүт. Тахта, аха, билигин өссө эппэтэхпин диэ. Инник билигин аны бу сылтан чэ былырыыҥҥы сыл бүтүүтүттэн аны туох оҥорор буоллум чэ тур аха ноябрьга буоллаҕына Таилаҥҥа тур оҥорбуппут. Ити была Rolling Loud диэн музыкальный фестиваль баар, онно Ариша, Лиана, Андрей буолан Чуйбаатык төрдүөн туур оҥорбуппут, 10 киһини дьэ барбыппыт, ин диэбит курдук. Наһаа ото бастакы опыт этэ. Конечно, ыарахан хоҕус син биир улахан эппиэтинэс, били дьону дьэ барар ин диэбит курдук. Но в целом маннык эттэххэ наһаа үчүгэй этэ. Уонна бу кэлээппин кытта сразу подругам Саргы уруйбута. Уонна бу март ыйга Китай, Шанхайга баран эрэбит, уже туолан эрэбит. Ол иһин ото итинник үчүгэй баайы эбит, ону дальше төссөннүк киирэн истэҕин аайы, конечно, үөрэ-көтө барабын диэбит курдук. Олох барда маннык туох баайбыт дьэ. Билэр дьонум, подругаларын, иин доҕотторун, онон наһаа үчүгэй эбит дьэ Онон анаатын. наһаа үчүгэй. Мин наар инник диэн ханыыбын типа туох диэммин. Бу доҕотторбор иин этээччим, били бизнеста арыйыын, тугу эмит баҕарар буоллаххытына мин типа наар поддержкалыым диэбит курдук. Ну, типа, били блокка рекламалаан, хайаан диэбит курдук, ону бу бэбээбитигэр реально көмөлөһө дьэр курдук путин. Ол иһин үчүгэй баатык инник хата. Астык. Очоҕону бэҕэттэн эмиэ именнойтан тур күүтэбит. Мин эмиэ тан барбыт киһи. Уруйдаалын тур оҥордохпуна бассыа тиитте друзья хуруйаарын. Дьэ сөп. Аны буллаҕына шоп to релакстан хаччылабын диэтин. Тур эмиэ ылаҕын буллаа диһин биир. Кыра киирэ. Быраһыннаах буолар. Онтон билигин булааны проект, концерты, концерттерге кыттаҕан. Больше организатор ин курдук этэ. Билигин булла аха, больше организатор диэ. Оны шубатык кэллибитте умнулубат лайф диэмҥэ. Эн онно ведушады жубутын. Офсаны хайдах кэлэн хаалын онно? Чэ умнуллубат лайф диэн концерты элбэх киһи билэрэ буолуо диир уй Аха, ити концерт буоллаҕына 2021 сылтан хаҕаламмыта. Боб Тимофеев эмиэ аймаҕым, двоюродный. Онно буолла кини кэргэнэ Маша буолан бэйэлэрин айбыттар этэ, сахалыы концерт ол кэмигэр хаддарын наһаа аҕыйах курдук иин этэ. Онно буоллаҕына резко ол үтүө күн эрийэннэр вообще эппиттэрэ идеяларын. Олох уонна эн уонна бу Боб буолан ведущийдаан диэн. Аны мин били хараазы хайыыбын хэп миэхэ телефонунан эрийдэхтэринэ мин хатаан откастаабаппын. Вообще олох хадра куттанаалабын уонна туохха барытыгар сөбүлэһэн биһэбин диэбит курдук. Ол иһин Берем на заметку. Ол иһин билигин ылбат буола сатыыбын иһин да. Ол оннук короче Эмискэ баар буолан хаалбыта, онно Питерга баар этим в то время олорор этим. Онно оннук ол быраатым уонна кийиитим хайааннар тиийэн кэлбитим. Эмискэ баҕайы манна Үрдэлгэ бастакы концерт буолбута маай ыйга. Вообще чиэһинэ наһаартык соһуйбутум. Ынырык элбэх киһи кэлбититтэн, ынырык элбэх киһи бу миигин көрөөрү кэлбититтэн вообще сыанаҕа тахсан барабын манна олох дьон хаһытаабытыгар олох салгын кэлбитэ. Анна улаана Гриша туохтиахмары хүтэ сылдьыбыта Инстаграмы. Анна кытта көстө иликкин арба даҕаны. Ол иһинтэн дьон көрөр буллаа дьэ. Ол иһин хаддара маннык туох эффект курдук буолбута быһылааҕа уонна Этэҥҥэ концертка наһаа өр бириэмэ үлэлээбитим, үчүгэй баайтык ааһар этэ, олох бииртэн биир концерт ураты диэбит курдук. Онтон мин кэлбитим. Аһаа, чэрэ хас сыллаах этэй? Аты билигин сүрбэ бииргэ этэ дуу. Тэрийбикки. Эһибикки да. Эһүрбэ биир эн Winter Edition кэлбит. Мин хоохатым. Сылга кэлбитим. Winter Edition-га кыһын. Мин ол бириэмэ хоохатым. Кыһыннары Гриша хоох манна. Саха сиригэ что? Мин ыгырыллыбытым. Онно олорорду бу. Антон буоллаҕына маайга эмиэ. Мин по сезонно буолар. Онно ровно эмиэ Гриша кэлбитэ Дубайтан антяха буолбут. Бастакы көрсүһүү этэ, анарык долгутуулаах ыйын. Ону бастакытын ол аата биһиги уруйдуун иккитинчи сүүрбэ киһилаах хаһаҥа билсииппит. Конечно, бэйэбит туһунан билэр этибит дии курдук. Мин билбэт этим. Ача Хатым ханнар истибитим. Ата просто маннык киһи баар диэн билэҕим. Хатым киһи баар диэн билэбин. Просто миин наан магниталлар этилэр эйиэхэ дии курдук. Онон дьэ ол маай ыйдааҕы концерт кэмиэ уруйдуун билсибиппит. Уонна Уонна Онуттан ол хаҕаттан маннык билсэн-көрсөн, үчүгэй баатык баччааҥҥа диэри бу Тыл булсан, уже дружи гына сылдьабыт наһаа үчүгэйдик. Үһүс сыл буолла эбит дии. Үһүс сыл. Бириэмэ түргэн. Чэ, инник курдук ол умнуллубатым инник хаҕаламмыта дии курдук. Аты билигин буллаҕына мин холобура эмиэ концерт ыытан кэллэҕим иһин умнуллубакка эмиэ сүрэхтэммитим, эмиэ махталбын тиэрдэбин. Онтон билигин буллаҕына бэйэм хоҕотох бардым холобура. Арба, кыыспыт тамада. Араана тэрээһиннэри ыытабын, заказы беру. Ахан эн инник барыан этэ туда. Ата кыдьыктыы били инник иккиэн сыртахпытына ин ыйыталлар этэ дии. Миэхэ хуруйаллар даҕаны этэ, били свадьба, төрөөбүт күн, оннук маннык ыытыа этигит то индин. Мин ханаабар кыра тэрээһиннэри ыытыахха сөп. Кыра бырааһынньыктары. Хабаайба диэн мин билин да хабаайбаны ыыппаппын. Атын хаһаа эппиэтинэстэ. Хаһаа эппиэтинэс. Мин били ол умнулубат буолар буолар кэмнэригэр инник санаан ылбытым. Типа били үчүгэй баатык инник кырдьыктыы девичниктар, тэрээбит күннэр, индия курдук кыргыттарга анаан үчүгэй баатык ыытыам этэ диэммин. Онтон инник реально улахан юбилей, свадьбы игин аһааччы баар. Онно уже көрөөччүлэринин атыттар буллаа дьэ. Ото уруй, конечно, миигин хасса да ыҥыра хатаабыта, иккиэн ведущийдиэхэ, то диджей буол миэхэ диир да. Ону та хаһан эбит, хаһан эбит, чэ, били хаһан да олох ыыппаппын ин диэбэппин, баҕар хаһан эбит иккиэн оннук таһаардахпытына соһуйаайаххыт берем заказы ин Да, онно бээн қаддар ынырык яркий персонажкын дьаһанаабаккын да. Бу бээн холобура таҥанны, мин стилистанны миэн адьаха барда. Алло, үлэ үлэ баҕа үлэһит баҕа. Ой. Аха. Sen şu батаннаҕына. Уруй хаҥарды диктиэттэ инде. Миэхэ һээ, блин, не комплимент дьигинэн наһаа үчүгэй. Уаа, наһаа үчүгэй танныбыккын, наһаа модныйгын, ин диэтэхтэринэ олох сүрэҕим ууллар, инникке кыһаллабын аҕай, онуттан ханна эрэ омук ириэр иин тиийдэхтэринэ дьоннор били экскурсия, достопримечательности дии курдук мин була радыттатса. Тох-тох манна баарый, ин диэбит курдук инник баран көрөбүн, тэнниибин диэбит курдук һэ. Ол аата эн өссө биир стилист буолуоххун этэ диэбит курдук. Аха, хаһан эмит туора ник түгэн үөскээтэҕинэ баҕар оннук да үлэлээ үлэлиэм этэ дии саныым. Онтон бу барты ураты оҕустан өссө тугу үлэлиэн этэ дии саныыгыный? Бээҕэр сөптөөх. Аа, ото били хадда эрэ элбэх баа вопрос туох индиан буолааччы били актерскайга үөрэммитин даа индии курдук һэ аны хадда эрэ Да, анна гварда. Ата не типа артыыс үөрэхтээхин да индии курдук аны хаһан эрэ бээ киинэҕэ иныҥырыһдьыбыттар өзө Сторисы кэсээбитим буолаах Аны эппэппин ханнык киинэ буоларын инда хата онно уһуллубатахпыттан наһаа үөрэбин инда. Оттон ник оскуоланы бүтэрэн баран Агикига ин киириэхпин баҕарар этим. Ник туох эрэ баҕар ханаабар били Саха театрыгар спектакльга ньүһүддьэрбин иин ардыар көрөн ылабын иин диэбит курдук. Хата биир баа көрүүлээх өппүтчэ баҕа ханаалаах. Мин эмиэ актерскайга киириэх Дия. Асна уруккаттан а. Чэ мен билигин кэлэн үөрэхпин бүтэрэн баран. Агики очоҕуна эн артист буолуохпун баҕараҕын. Этим. Этин. Но то убайым эмиэ инник актерскайга үөрэммитэ ол иһин хардара буолуо диэн оттоннук атын иһирги бараабыт. Аты билигин киллэрэр эбитэ буоллар? Киириэн этэ да уһуохту. Ой. Туох булла дии? Ох. Били хим биир били баҕар инник режиссер индиэбит курдука киириэм этэ. Били хим биир тугура режиссер постановщиктарым баалар дии. Били мин хим биир концертка үлэлииргэ оннук курдук буолар барыта организация өттүттэн. Антон костюмер буоларым буолар дии. Баҕар костюмер инда буолуом этэ индиэбит курдук. Остайынан эмиэ миэхэ кэлиэххэйин дьэ. Миэхэ кэлиэххэйин тоосанан доҕоттор туһунан кэсэтиэхпин баҕарабын. Наһаа элбэх доҕоттордооххунан. Вообще ынырык элбэх. Наһаа да ынырык элбэх. Да элбэх. Ха? Ким доҕордоох ол дьоллоох диэн алах сөп этиэхпин баҕарабын. Онон это буһатыртаатым мен сторискин көрбүтүм. Алах доҕотторгун ин туһунан 2024 сыл эйиэхэ тухары олох ыарыыны аҕаллыбыһылаахта Ыарыыны. Атын олох наһаа хомойбутун аҕайа. Холобура мен мин да билбэт этим. Миэхэ вообще тугу да кэссээбэтэҕэ. Ата били дьэ өйдөөбүтүм баһылаах туох диэмин били хим биир хас биирдии киһи бэйэтин бастакы миэстэ туруоруохтаах дии саныыбын. Ол иннинэ буллаан мин бэйэ наоборот били доҕотторбун игин үөһэ туруора сылдьыыппын баһылаах. Ону онтон сылтаан хайда эрэ били 2024 сыллаахха элбэх баай киһилиин маннык кырдьык сибээс быспытым. Ол иһин доҕотторум аҕыйаатылар. Иһин да аты типа били төһө да смешно буолбутун иһин били кырдьыктыы оннук момент тоҕо буолла. Туох диэн санаабытым, мин били сорох дьоҥҥо ник удобнай эйиппин диэн. Били кэл диэтэхтэ кэлэбин, бар диэтэхтэ барабын диир курдук. Барыта бу били кинилэр этэллэринэн диир курдук. Бэҕин олох умнан тураҥҥын. Типа били билигин хайыгын да аха индиигин хэ ону хатаан хоох диэбэппин короче. Оннук наһаа дьону өрө тутар этим, ол иһин оттон 2024 сыллаахха ол дьэ бэйэбин ханааммын диэбит курдук уже утары игин хайыр курдук буолбутум баһылааҕа. Ону ол кэнниттэн дьэ олох дьииннээх сирэйдэрэ көһүннэ. Атын обычно оннук буолааччы дии, биирдэ оһох тиэтин даҕаны, сразу куһаҕаны өйдүүллэр игин. Да, били үчүгэйи гыммыккын ханаабаттар диэбит курдук. Например, эйиэхэ оннук хайдаҕый? Эн бэйэҥ хайдах киһигиний? Тимин былааны ити өттүнэн ты бэйэм билэҕин дьэ. Маны закрыта иэн оҕуспун мээнэ кэссээбэппин, игин онно аҕыйах маны куруктаахпын, аҕыйах киһилээхпин маны кэсэтэр, мээнэ-мээнэ кэссээбэппин холобура. Эмиэ ыарахан ити өттүнэн. Баҕар блогердар да инниктар да или биһиэр инникпит диэбиккэ дылы. Конечно, мин эмиэ хомойор түгэннээх этим, эмиэ инник период ааспытым, просто эн хадары хойутуу ааспыккын буолаа. Мин эмиэ оннук суох диэбитим, баастыннык рекламалаара, стористаара, биирдэ ол ону хоох диэбиппэр игин уже уруйбат да хайаабат да буолбуттар билигин уже аттыбар хоохтар диэ курдук көрөгө курдук Сториска ти таһаарбытым дии дьэн инник биирдэ эмит арыллан ылааччым эмискэ баҕайы онно бile элбэх баа киһинник хуруйбута инник ситуациялаах короче мин хоҕотох буола хайыппын Уонна инник. Оттон сториска окликтаабыт буоллахтарына, инник ситуациялаах оҕолор им бааллары буолта уопсайынан дьон, онно кинилэргэ баһаалыстатын тоҕо эмиэ сүбэ-ама биэриэн дуу, иһин эккинэн хааҥҥынан аастаҕын дии итини. Олох ынырыктаахай да, туох этэй? Ото туох диэхпиний? Били хим биир Икки өттүттэн били кэпсэтии наада дии саныыбын аан бастаан. Били сразу маннык хоох диэн бараҥҥын били связкын быспаккын буллаа дии. Например, били киһи үчүгэйдик эйиигин истэр буоллаҕына эгин инник кэпсэтэн көрүөххэ сөп дии саныыбын. Онтон вообще били эн бэйэн эрэ хуруйар буоллаххына ол уже нет. Киһин олох истибэт Аха, буоллаҕына. истибэт. Били наһаа элбэх киһи оннук эбит, һэ? Били бэйэтин мин хөпкө эппитим дии саныыллар. Мин хөпкө гынабын, мин хөпкө хуруйбутум, мин хөпкө хаҥардым дииллэр, ону эн этэргин били вообще хайаабаттар. Олох истибэттэр. Бээлэрин же тохторуну. Хим биир мин ханаабар киһи бэйэтин сыыһатын билиниэхтээх дии саныыбын. Ону буллаҕына ол онтон наһаа тутулуктаах. Онуттан били кырдьыктыы инник ситуацияҕа сылдьар дьоҥҥо билиим баҕарыам этаттан ити временный дии саныыбын, инник буолар буоллаа буолар хим биир ол Эһиги, например, кыра эрдэххититтэн даже дружи гынар киһигитиниин кытта кэпсэтэн бүппүт буоллаххытына, ол онтон олох бүппэт, һэп? Хим биир олохпут уһун, кэнникинэн даҕаны бу олохпут баран истэҕин аайы хаҥа дьоннор, үчүгэй дьоннор көстүөхтэрэ дии саныыбын. Оттон ти все к лучшему эрэ диэхпин баҕарым. Барыттоох барыта үчүгэйгэ. Һэ? Аны еще баада теманан түмүктүөххайын Гриша махтал чэһинэ эппиэттээбиккэр барытыгар Аны еще баатык арыйдым диэн эрэнэбин интервьюер буолан ыарахан олох. Билэбит. Онон манан бүппэтибит биһи шоу бүппэтэ. Дьэрэ билигин өссө биир сюрпризтаахпыт, друзья. Хэп, бу маннык Инда шоубут бүтүүтэ биһиэхэ наһаа үчүгэй саха талааннаах саҥа тахсан эрэр оҕолорбут кэлэн ырыа бэлэхтиэхтэрэ. Онон билигин көрсүөххэйин Мэри Берри! Мы встретились в декабре, ты понравился мне, о любви не говорю, но до сих пор смотрю на тебя. Робкими глазами твои ловлю и отчаянно молчу. Что сказать? Ты шаг вперед, я шаг назад. Ты идешь, и я бегу. Как могу я пожелать кем-то для тебя стать? Я не пойму, почему ты подходишь ко мне, говоришь мне слова, я забыла, как дышать никогда. Это не будет больше, чем слова. И все это просто так. Что сказать? Ты шаг вперед, я шаг назад. Ты идешь, и я бегу. Дьэ доҕоттор, саха саҥа эдэр группата Нэри Бэри! Уруйастыннын? Жестко астынным, да. Биһи манна бу аттыларыгар олорон истиип буоламмыт олох ураты туспа атмосфера буолла диэхпитин баҕарабыт. Уонна дьэ доҕоттор, Нэри Бэри аха ааккытын суолгутун уонна бу хас сыллаахтын ыллыыргытын баһаалыста кэпсээн эрэ. Аха, дорооболорун. Бу Саша бас гитараҕа оонньуур, Илья гитара, Ким гитара, Тимур барабаны уонна мин Карина диэммин ыллыыбын. Уонна биһиги оонньообуппут, бииргэ оонньообуппут сыл буолан эрэр хаҥа. Аха, уонна биэс ырыалаахпыт, туох баар площадкаларга истиэххитин сөп. Уонна буоллаҕына бу күннэргэ буквально бу-бу бастакы мини-альбоммутун таһаараары сылдьабыт. Ээ, олох кытаатаарын, олох долгуйа күүтэбит. Олох точно истиэҕим. Бүгүҥҥүттэн. Кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар махтал буолуохтун, друзья. Оннуттан бу кинилэр ырыаларын сөбүлээбит буоллаххытына, доҕоттоор, истиэххитин сөп. Нэри Берри диэн көрдөөҥҥүт игин. Уоннаттан биһиги билигин ото уруйдааналыын покалаар кэммит тиийэн кэллэ, доҕоттоор. Инда Шоу бастакы выпуска бүттэ диэхпитин баҕарабыт. Онуттан бары наһаа үчүгэйдик биһигини өйүөххүт игин диэн эрэнэбит. Манна олох сүүрдээх, күүстээх үлэ барда диэхпитин баҕарабыт. Онуттан Атын бүтэһик буотах буллаа. Ха бүтэһик буотах аха. Аныгы эмиэ күүтээрин, олох күндү көрөөччүлэрбитигэр бу эһиэхэ эрэ анаан YouTube ситимигэр онтон атын даҕаны площадкаларга даҕаны диэххэ да бэйэбиттэн аты долгуйан аҕай сылдьабыт хайдах буоларын бэйэбит да билбэппит курдук бэйэбит курдук буола да Аха, ты бэйэбит курдук буола онуттан бу биһиини кытта бииргэ буолбут командабытыгар наһаа ынырдык эрэнэбит олох ынырык астык буолуо диэн онуттан аныгыскы эфирга көрсүөххэ диэри Эһини кытта буолла Инда Шоу!